Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-a ad xedmeɣ tavidyut ɣef yiwet tengalt neɣ un code s tefransist i yessiǧhiden internet. Ma l'internet-inek n'est pas stable, ha-t-a s lkod-nni, donc ma ulac la 4G n'est pas stable, s lkod-nni neɣ s tengalt-nni ad tekcem 4G. Donc, hi tangalt ara nexdem, ad nexdem étoile dièse, étoile dièse, 46, 36, dièse étoile, dièse étoile. Yerna ad t-id-xedmeɣ akka deg tvidyut-nni, lkod-nni akken ad tecfum. Donc, ad d-yeffeɣ lmenu-ayni. Ad tkecmeḍ deg-s. Ilaq kan ad teẓreḍ daɣen-nni anta la puce i tkonfiguriḍ pour la connexion, ma s'il s'agit d'un téléphone double puce, i yesɛan snat les puces. Ad truḥeḍ définir le type de réseau. Akka-yi ufiɣ par défaut, donc LTE WCDMA. Donc la 4G, la 3G. Muci ḍahra. Donc, ad ruḥeɣ ad ferneɣ LTE only, yeɛni ad connectiɣ s la 4G kan. Ha-t-an mi ara t-ferneɣ, walit ay atmaten tisetmatin, ad iruḥ akken réseau pour un petit moment, tura yuɣal-d d la 4G. Ha, akka-yini ad teqqim la 4G stable, yerna daɣen d ayen i jerrbeɣ nekkini, la connexion telha. Ladɣa Ooredoo. Donc, ad d-greɣ kan tamawt neɣ une remarque entre parenthèses, d akken lkod-ayni neɣ tangalt-ayi tleḥḥu f kra tilifunat, mačči s tilifunat s umata. Sɛiɣ Redmi, sɛiɣ Condor, tleḥḥu deg-sen. Maca ɛerḍeɣ akka sin les Samsung ur tleḥḥu ara. Ad d-greɣ daɣen tamawt neɣ une remarque aussi, ma xedmeḍ lkod-ayni, ça influe sur les appels. Donc, asiwel, ad tɛerḍeḍ ad tessiwleḍ, ur tettɛedday ara. Ha-tt-aya. Asiwel, ad tɛerḍeḍ ad tessiwleḍ, ur tettɛedday ara. Donc, ad twalim kan akka ad sawleɣ i yiwen, tettuɣal-d direct. Ha-t-a, tettuɣal-d direct. Alamma, donc, ama ɣaleɣ lmenu-nni, zemreɣ ad ɛawdeɣ afran nniḍen, ad uɣaleɣ ar ufran-nni amezwaru, par exemple, neɣ akkenni ad ɛeddin les appels. Ha-t-an, akka tura ad ɛeddin les appels. Tura, ma tesɛam, par exemple, ma tesɛam snat les puces, tzemrem ad txedmem renvoi, tin ara tconnectim akkenni. Ha-tt-aya, tzemrem ad txedmem renvoi d'appel, akken i xedmeɣ yakan nekkini. Ihi, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, widak, tidak i d-iḍefren. Voilà, nessaram ahat d ayen deg i d-sfaydim. Iswi-nneɣ nekni, ad nexdem tividyutin s teqbaylit. Akken i d-xeddmen wiyaḍ s tefransist neɣ s taɛrabt, ula d taqbaylit daɣen tuklal ad ilint tvidyutin yes, ad yili unasiw yes, ad yili kra yellan ad yili s teqbaylit. Akken ad yefhem yal aqbayli akken yebɣu yili uswir-is, au niveau d amɣar, d tamɣart, d ilemẓi, d tilemẓit. Ha-t-aya. Zuzret tividyutin akken ad ten-walin wiyaḍ, ahat ad d-sfaydin. Uma mačči d les abonnements fi nettnadi, nettnadi ad nesselḥu taqbaylit. D aya i d iswi-nneɣ, tanemmirt-nwen.